Grip, hiç geçmeyen kuru öksürük, boğaz ve eklem ağrısı, titreme, baş ve karın ağrısı mı var? %100 etkili doğal bir karışım mı istiyorsunuz? Su bardağının 3'üne ılık su doldurun. Bir tatlı kaşığı bal ekleyin, bir çay kaşığı zencefil tozu ekleyin, bir çay kaşığı zerdeçal ekleyin, bir çay kaşığı kadar karabiber ekleyin. Yarım limonu kesin ve suyunu sıkın. Grip, boğaz ağrısı ve öksürük giderici bu karışım solunum yolu hastalıklarına iyi gelir. Öksürük ve boğaz ağrılarını giderici özelliği ile hasta kimselerin daha çabuk tedavi olmasını sağlar. Bademcikleri yumuşatır ve nefes alıp verişinizi kolaylaştırır. Enerji verir, toksinlerin ter ile atılmasını sağlar. Bir su bardağını sabah akşam olmak üzere gün içerisinde tüketin. Tavsiyeler takviye amaçlıdır. Doktor reçetesi niteliği taşımaz. Kullanılan ürünlere alerjiniz olup olmadığını mutlaka kontrol ediniz. Geçmeyen uzun süren problemleriniz için sağlık kuruluşuna mutlaka başvurunuz. Daha birçok doğal karışıma YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz.